Barisa masuak siko. Sahebat bana ang bisa sampai ka siko. Ang lopehlah tali ko lu, Vincent. Tahu ang sia den? Vincent, bos besar yang dinyatakan tewas 3 tahun yang lalu, lalu menyogok media atas kematiannya. Omong kosong. Ang kalau lah di siko, ndak bisa ang kalua lai. Dima ke? Sadar lah lu. Dasar inyo samalam ndak sadar diri mah. Angku sia, Angku? Mantap. Dia, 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 dia. Dia, dia, dia makan. Sia ko dah? Dah, tahu lah sia. Di ma dapek ko? Ado urang lari dari rumah, patang. Rancak pulang siang lah, kaluarga lah mananti. Mambuang waktu se. Buang-buang waktu se waktu di siko. Yo, yo, lanjut, lanjut. Dari ma se nak numpang, Pak? Aleh se den ni. Aleh, aleh. Apo kegiatan ang ini, iko se? Ah, nonton ang tiket banyak. Oh yo, kabarnyo ado yo maningga gara virus. Hah? Sarang lah. Lex, Lex, mari lu, weh. Lex, kalau yo jadi masyarakat ko ang padiam se ni virus ah? Eh, parah mah. Bara, Bang? 10.000 lah. Oh. Siap. Assalamualaikum, Ngku. Waalaikumsalam. Anjo lu. Ngajang siko lai. Di ma gudang virus, Ngku? Ngku. Di ma gudang virus, Ngku? Manga situ. Wayo situ mah. Dasar Ngku dah, awak tanyo sajo. Yo manga ka situ. Ah, cucian ang situ. Adiak awak maningga situ. Gara-gara si Vincent tu ah. Tagu. Pinjai ko tampek aku. Serius angku ka sinan? Tak lang serius ni, Ngku. Kareh bana batin wak untuak Father Vincent tu. Baa dah. Rokok nah.